Jesus! We just pray. Jesus. Some of you are just evil. Amaghị m onye iro. Amaghị m onye iro mewo ihe m na-amaghị agaghị ama m o. Amaghị m onye iro m. No worry, leave her. There is God. Ihe m na-amaghị agaghị ama m o. Amaghị m o. You want to see crazy? Jay! Jay! Jesus! We just pray. Jesus. Some of you are just evil. Some of you are worse than Hitler. Iro mewo ihe m na-amaghị agaghị ama m o. It's shocker. Okay. Mommy, oh, my body dey shake. Ihe m na-amaghị agaghị ama m o. Ihe m na-amaghị agaghị ama m o. Eh? My asa baby. My oroma baby. See, I dey tell you, you see this your body na project. And my lifetime investment, I go put am here. I lie. Eh? When it comes to beauty, na you be the number one for the world. Please shut up. Even Angelina Gomez dey learn work for where you dey. Eh? See her set now. Eh? My baby, my baby. Oh, shake it for Zaddy, shake it for Zaddy. Oh, God, eh. Oh. Eh? Ah, wetin dey worry this one? Who be this one? No worry yourself. Eh? Oga. Yes. Abeg, make una come down. I wan drive this keke comot. Keke wey no get tire. All this Calabar boy, na so dem dey do. Oga, but this your keke no good. You no even get tire. And so you can say, if I send you, eh? Abeg, make una carry this una yeye love come down from my keke. I wan drive comot. Babe, leave her, na jealousy dey do this one. Come, we dey go. Of course. Nonsense. Now, wow. Some people too do. See them. Person keke no go spoil in peace anymore. Na inside keke dem dey do love. What have I done with myself? See them. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry, don't cry. Do it. Baby girl, how far? I don tell you say full body. If you collect one, you go like collect five. See this one, if I handle am, na grinding. Mommy, hey. Ah, una well done o. These people wey get this shop, they no open. You are very stupid idiot. Ah! Hey! The shop dey lock. No worry, leave her. We just pray. They no open. Now, wow. Make una no vex. Ara di no di no di ara. Ah, welcome, sir. Yeah, welcome, welcome, sir. Welcome. Yeah. Are these all the attackers that you have? Not really. No, these are the ones that are here now. But you know, this was on a very short notice. You understand? These are the ones here now. I've called the other ones. They're on their way coming. Yeah, you know, like I told you, I need a very strong, agile, modern day Ibrahimovic. I mean, a very tall kind of attacker. God, now why people?